and they are Nastini Waithwaite and Ridwin Williams. Nairnas dini weidwyd ar y serf yn fethol yn sy'n. Mae music yn yr awel a brod i hwnt i'r brin. Yn nairnas dini weidwyd, mae'r nedd yn un ar ros, a wreddog ydi'r mynydd, a sanctaidd ydi'r nos. Yn nairnas dini weidwyd, mae rhywbeth gwych ar droed, i geiliaid ac angelion a ddaw i gadw oed. Mae dyn o hyd yn edyn a'i fyd diofyd yw. Mae'r bryseb yn o'n ador a'r baban yn o'n ddiw. Yn eirnas dyn i weidrwydd, mae bibydd i bob berth. Ac nid oes isio eno a na, does dim ar werth. Mae'r drysau gyd ar agor, a'r air i gyd yn rhydd. Mae perlau ym mhob gragen, a gwirthiau ym mhob gwydd. Yn eirnas dyn i weidwydd, wyn fydd bob blentyn bach, sy'n berchen llygau llawen a ffar o fochau iach. Yn neirnas dyn i weidwyd, gwae hwnnw wrth y byrth. Rhi hen i brofi'r syndod, rhi gall i weld y wyth.